Ütüö күнүнен. Биһиги бүгүнгү уроппутугар саха литературатын төрүттээбит улус руяччы, лирик поэт, тылбаасчыт, бастакы драматург, саха театрын төрүттээччи, бөдөң общественный деятель Анимпадис Иванович Сафронов оҕолорган аллаах туллук доҕоттоор хоһоонун кытта билсиэхпит, ырытыахпыт, олгус интирэһинэйи билиэхпит. Алампа Сафронов туллук доҕоттоор хоһоонун тыһынча 917 сыллаахха суруйбута. Туллук доҕоттоор туран олорон сылдьарга доҕор атас туһалаах, өрөс-чөрөс үөлээннээх, үөскään төрүөм сылдьарга үтүө дьүөгэ өйөллөөх, энин чэбдик сэгердээр, этэн тыынан сылдьарга эйэ доҕор эрэллээх, көмүс алтан дьүөгэлэр, көтөн сүүрэн сылдьарга көнө сүрэх көмөлөөх. Оҕолор, бу коһоон ырыа буолан ылланар, икки матыыптаах, биирэ Адам Скрябин, иккиһэ Сергей Зверев матыыптара бит. Аны билигин коһооҥҥа баар тыллары быһаарыахпыт. Өрөс-чөрөс диэн, сергэх, өрүү көмөлөһөргө белем диэн, үөлэннээх диэн бэйэтин саастыыта дьон, ол иһин алампа доҕотторун өрөс-чөрөс үөлээннээх диэн суруйар. Үтүө дьүөгө өйөллөөх диэн алампа доҕотторо ханнык баҕарар кэмҥэ кинини өйүүллэрин, чугас буолалларын көрдөрөр. Көмүс алтан дьүөгэлээр диэн олаата алампа доҕотторун күндү таас кэтэҥнээн сыаналыыр, убаастыыр. Оҕолор, Алампа Сафронов бу коһоонун кимнээххэ наабыта буолуой. Алампа кыһалҕалаах кэмнэригэр киниэхэ куруутун доҕотторо күүс көмө буолаллар эбит. Ол иһин бу коһоонун кинилэргэ наабыт. Анимпадис Иванович Сафронов элбэх доҕоттордоҕо кини саамай чугас доҕотторо кимнээх эбиттерий. Алексей Елисеевич Кулаковскай өксөкүлээх өлөксөй, саха уусура литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстерэ, кинилэр улаккан доҕордуу дьон этилэр. Алампа өксөкүлээх өлөксөйү орду куруйдаах убайбын, саха омук саамай маҥнайгы саргылаах оҕото, сайаҕастай санаалаага, ыпсаҕа ярыаһыта, ыраас тыллааҕа диэн үрдүктүк сыаналыыра. Кини сахан оруутун уһулуччулаах уола өксөкүлээх өлөксөй өлүөн биир хонук иннинэ төрөөбүт дойдубар, өлбүтүн кэннэ өлөксөй өлбүтүгэр диэн коһоннору суруйбута, кини сырдык кериһигэр анаабыта. Платон Алексеевич Слепцов Оюнускай, саха советскай уусунан литературатын төрүттээччи, ученый, революционер, бөдөң государственный, он общественный деятель. Алампа Платон Оюнускай кытары истиң сыганнаах, ытыктахар, бэйэ-бэйэлэрин нар алампа, былатын диэн ыҥырсар дьон эбиттэр. Максим Кирович Аммосов, советскай государственный партийный деятель. Кини алампаны кытта революциянниттен билсэрэ. Анимпадис Иванович Сафронов драматическай айымняларын сөбүлүүрэ, сорохторгор оонньуура. Тыһынча 917 сыллаахха Максим Кирович Сафронов жадаҥы жаакыбыгар биир сүрүн уруулу толорбута биллэр. Исидор Никифорович Барахов, саха сирин биир биллэр государственный партийный деятеле, тыһынча 900 сыллаахха бүтүн союзтагы түрк омук съездтеригэр Анимпадис Иванович Сафроновтын делегатынан кыттыбыттара. Василий Васильевич Никифоров күлүмнүр, саха интеллигенциятын лидере, уһулуччулаах общественный деятель, тыһынча 907 сыллаахха Василий Васильевич Никифоров кырай бастака каһыаттара тахсыыларыгар улаккан көмөлөөх. Семен Андреевич Новгородов, сака бастакы лингвист ученая, педагога, сырдатааччыта,
Бастакы сахалы буку бары тахарбыта. Емельян Михайлович Ярославскай, коммунистической партия биллер деятеля, эдер социал-демократ кругок салаятчыта, Анемпадис Иванович Сафронов жадаңы Жакобын көрөн баран Емельян Ярославскай драматуру сыынага сиетен тахаран эгерделебите. Эдуард Карлович Пекарскай омугунан поляк эте, сақа сиригер тыгынча агыс сүүс агухон бир сыллаққа сылкаға келен тааттылуугар онна жокускайга барыта сүүрбе 5 сыл кериңе олорбута. Кене сақа тылын, фольклорун, ологун жахагын жаныгын өреппите. Ол үлетин түмүгер словарь якутского языка ден жохуннах үлен оңорбута. Автор бытылжытын 5 сыл суруйбута. Петр Никодимович Черных якутскай, агата нутча, татар, грузин каннары булкаста. Иете саха биттер. Петр Никодимович бейетин саханан агынара. Сахалы үчүгейдик билере. Олар, доғыр ден кеме аттыққа сөбү. Доғыр ден кехеқа самай чугас, әрелләк, қаннық бағарар кемне, онна қаннық бағарар түгенне көмілігір, өйір, өйдүр кехите болар. Тоғы Тұллық доғыттар ден аттабыта болой, ди санаты гытый. Тұллық ден тұгуй. Тұллық сақа сиригер кыданнақ кыһын кәннеттен бастыкынан келер өрің аңнақ чыйчақ саас илжіде. Атыр тұллық көксі кынатын кытытынан кутуруга қаралақ. Ыяғына бары суға сүрбе 9-5 грамм болар. Кыра үйенінен көйірінен, отмас семетінен ағылықтанар. Кыһын кыстабат мус устарга келеребит. Үйерінен көтерінсе бүлір, олус үчүгейдик ордук туындарага олықсы еребит. Тұллуктар саас сақа сиригер келлектеріне кыһынын от сыята, мас сыйха тоқтубут жегдетен күн ота бұхыты себететтен тақсыбыт қаралчыкка мұсталдар эбит. Тұллуктар бәйлерін иккертіларыгар олус әйләқтер, әлбәқ ағылықтақ сирге түбеспіт тұллук доғытторын ыңаран чырылыр. Төттөрі тары сүйрекелер. Өссі қолар әйгі біләғыт туа тұллуктар үйердерінен біге бүлі өбігілер бет білгелілер әбіт. Ол күрдік саас тұллук үйере қойу боллағына күс әмие әлбәқ болар әбіт. Олар, тұллук тұғынан білі бет. Отчоға тоға лампа бұ қоғының тұллук доғыттар ден аттабыта болой. Ырағы, сырдығы, үтүйені қалар, бары бирге сылжар, түмсүләк, әйеләк чичақтар ден, доғыттарын онны қолан тұллук доғыттар ден аттабыт. Бүгінгі уроктан тұғы білбіппетін бәрі-беркелінен көріғым. Үс ыйыты берем. Бастакы ыйыты. Алампа доғытторын қаннық чичаққа қолур әбет. Имы, барабый, тұллук. Сөп әппет. Тұллук. Иккис ыйыты. Алампа төрөбүт дойду туттан төрүттәк доғыттора кимнәғи? Барахов Исидор Никифорович, Аммосов Максим Кирович, Новгородов Семен Андреевич, Оюнускай Платон Алексеевич, Кулаковскай Алексей Елисеевич, Оюнускай Платон Алексеевич. Сөп әппет. Үхүс Кулаковскай Алексей Елисеевич, Оюнускай Платон Алексеевич. Үхүс ыйыты. Алампа доғытторын тоғы тұллук чичаққа теңнәбіт. Тұллук саа силжите, тұллуктар әйеләқтер, доғырдулар, өрінен сылжалар. Тұллук сақа сирен,
сиригер төрүр ухур. Сөп эппет иккис туллуктар эйелэхтер доҕордуулар үөрүнэн сылдьаллар. Онон Анимпатис Иванович Сафронов алампа кенеха күүс көмө буолар доҕотторугар махтанан, өрүүтүн иллээх, эйэлээх, сырдыгы, ырааһы түстүүр туллуктарга маарыннатан суруйбут анабыл коһоонун билистибит, туллук чыычаахтуһунан билиибитин кэҥэттибит. Өссө даҕаны алампа ыымньыларын үөрэтэ, ааҕа, таптыы сылдьаҥ. Манан уруокпут түмүктэнэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри.